Tinini inaugurator, thwngkwrwng montri, borom gwnang sir Tinku Roy mohodoy, nwng haino achugwi borom nani bagwi koijao. Boni yagulo chwng haino achuk khairwi borom lainai chief guest hisabe phai sokphaijak o elakani Honorable MLA Sir Rampada Jamatia mohodoy no bubagra achuk thai achuk borom achuk koijao. Boni yagulo chwng haino achuk khairwi borom lainai Jamatia ha hodani hoda okra Mohindra Mohan Jamatia mohodoy no boni achuk thai achuk borom nani bagwi koijao. Boni yagulo chwng achuk khairwi borom lainai Jamatia ha hodani hoda okra borom gwnang Biplab Kumar Jamatia mohodoy no boni achuk thai achuk borom nani bagwi koijao. Boni yagulo chwng haino achuk khairwi borom lainai Molsom dophani wngwi rai borom gwnang Gurucharan Molsom mohodoy no boni achuk thai achuk borom nani bagwi koijao. Boni yagulo chwng achuk khairwi borom lainai Koloi dophani wngwi rai Soito Koloi mohodoy no boni achuk thai achuk borom nani bagwi koijao. Boni yagulo chwng achuk khairwi borom lainai Kaipeng dophani wngwi rai borom gwnang Dharmaraj Kaipeng mohodoy no boni achuk thai achuk borom. Borom lainai social worker hisabe phai sokphaijak Srimati Sabita Nag mohodoya no boni achuk thai achuk borom nani bagwi koijao. Boni yagulo chwng haino achuk thai borom lainai chini Killa PS ni OC borom gwnang Bikas Debbarma mohodoy no boni achuk thai achuk borom nani bagwi koijao. Boni yagulo chwng haino achuk thai borom lainai chini Bahagoria biya gwnang ni wngwi kherphang borom gwnang Durjoy Singh Jamatia mohodoy no boni achuk thai achuk borom nani bagwi koijao. Boni yagulo chwng haino achuk thai borom lainai Twikhama Moyal ni wngwi panchai borom gwnang Bipro Hari Jamatia mohodoy no boni achuk thai achuk borom nani bagwi koijao. Boni yagulo chwng achuk thai borom lainai Twikhama Moyal ni wngwi tei khoroksa panchai Lalit Hari Jamatia mohodoy no boni achuk thai achuk borom nani bagwi koijao. Boni yagulo chwng haino achuk thai nai Surjo Kumar Jamatia mohodoy no boni achuk thai achuk borom nani bagwi koijao. Boni yagulo haino achuk thai borom lainai Pitra panchai borom gwnang Judhishthir Jamatia mohodoy no boni achuk thai achuk borom nani bagwi koijao. Boni yagulo haino chwng achuk thai borom lai GS borom gwnang Jyotish Jamatia mohodoy no boni achuk thai achuk borom nani bagwi koijao. Boni yagulo chwng haino achuk thai borom lainai chini o social worker hisabe phai sokphaijak borom gwnang Omor Jamatia mohodoy no boni achuk thai achuk borom nani bagwi koijao. Boni yagulo haino achuk thai chwng borom lainai o parani Chowdhury borom gwnang Aronya Kumar Jamatia mohodoy no bo haino boni achuk thai achuk borom nani bagwi koijao. Koinai chini bukhuk songno borokno risa tei khumni buthu rwui borom rwnani bagwi. Jotono yapha khorok baidi. Chini nogrorokno risa tei khumni buthu rwui borom rwjagwi tongo. Yapha khorokna bagwi.